ilitum choklem chodam avarsai along itum kengkam kachijor pon thekji. Lasi ilitum pen isi a-platform akenangsot. Plek ta ongdung a-platform atum plek plek a-platform ta do tahai lo mene. Ba na klem vang bom do tahai lo mene. Seta nelitum isi a-platform pini product distribution a-program kedeng pon. Lake laso a-product distribution pon a-program along pen ka-organize abangke Unisource Super Company. Lapen ladak NGOs atum kacherap pon ladak do, pina na community ladak nakacherap pon atum do. Lasi halaso company kadokave cherap rapet pen ilitum centrally leaders labangke Susanto Mistry, lake CMD he. Alangli helo. Lapen ako dosolang abangke itum director. Director abangke Diptendu Maiti. Alanglitumsi non jasemet chepahem pukono. Labangke alanglitum laso a-community aphan kangthur ponji, matangte itum arat atum aphan. Ladak kekroi thek an, kachedon thek an, keklem rapet do-an a-community atum aphan kepangri ponji lapen kangthur ponji, lapen kengkam kepachijor ponji. Ason son do-an avarsai ilitum ladak agenda, itum a-guidance along do-etlo, itum agenda along do-etlo. Lapen Government of India alongsi itum registration, government registration kedotang. Lasi alanglitum helo ilitum aphan nangkangthur ponji lapen kengkam nangkepechi, kengkam ingsivet kengkam along nangpachijor rapetji aphan isi unity a-platform mate isi income labangso a-platform koson itum keklem pon nangji ma, alanglitum si nelitum kadokave abidi sore long ponpo lapen alanglitum si nelitum aphan non ma nangchari pon bomlo. Lasi itum amahang ke ilitum jasemet labangso rat athengno along kevan ba nangkacheklang abangke ilitum 4/1/2022 arni aphan. Aso ningkan mesi bang bomlo seta pini ilitum ta Karbi Anglong along abangke non hedrong laso achiklo, pai pai mat, Chiti achiklo mate September achiklo si ilitum dak nangchenglo, dak itum kengkam nangchijor nangchenglo.